Leej Txiv, peb koj tsaug koj pub rau koj pawg ntseeg no khwv ib xyoos txog xyoo no, koj pub rau koj pawg ntseeg muaj noj muaj haus, es hnub no koj pawg ntseeg no nqa tej uas koj pawg ntseeg khwv tau coj tuaj ua ke, peb yuav los koom sab noj ua ke. Koj pab rau peb noj kom peb txawj sawv lub txawj ntseeg koj, koj pab kom peb muaj noj xyoo no, koj pab rau lwm xyoo kom peb tseem muaj noj mus txuas ntxiv. Tswv Yexus, thov koj foom koob hmoov rau koj pawg ntseeg noj pluas mos no kom peb txawj sawv lub txawj pab ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Es thov sawv no thov koj pab rau tej tub ntsoj tub ntsuag tej tub kwv txheej ntawm Tswv Yexus koj lub npe muaj noj muaj haus yam peb noj. Es thov sawv peb tau noj tej zaub mos no peb qhuas koj, peb rau ntawm peb tus Cawmseej Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Hallelujah. Sawv daws noj na. Ntawm no yog pawg ntseeg Khiav Lim noj mov nplej tshiab na. Ib xyoos puag ncig 12 lub hlis peb khwv tau tej qoob tej loo uas peb khwv tau los ces peb coj los noj li no na, nej saib na. Tab sis no peb npaj tau tej zaub mov no na, ib rooj ntawm no na. Ces peb sawv daws los zoo siab na, pawg ntseeg Khiav Lim noj tej zaub mov no ua ib qhov chaw kev zoo siab rau lub pawg ntseeg Khiav Lim no na. Zoo siab kawg nkaus na. Pawg ntseeg no tsawg tsawg tiam sis kev sib hlub heev na, nej saib na, zoo siab kawg nkaus na. Ho muaj kev sib hlub no mas yog Vajtswv tus ntsuj plig ua hauj lwm rau txhua tus lub siab kom sawv daws thiaj muaj noj muaj haus, sawv daws txawm tsis muaj los nqa tej uas sawv daws muaj coj tuaj noj ke. Ces kuv coj nej los saib li no xwb os.